Iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala lokko idi rupa tauwe, de' naulle gangka. Mulai dari nikmat jasmani, lanro aleta, wi egana pappenyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Mulai dari kita bangun dari tidur sampai kita tertidur kembali. Iyaro ibadah kurbangnge engka memengngi tempona pangulutta Nabi Adam. Engka memengngi. Nekia tempona pangulutta Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim na kaminang maloppo ujianna ri sesena akkarobangnge. Makkeda narekko meloki malebbi pada pangulutta Nabi Ibrahim, appunnai sipa-sipa alabongeng. Bettuanna ada aja to masekke. Saba de' gaga poji to sekke, de' gaga. Namo padanna to sekke, de' to napoji padanna to sekke. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alladzi habana bil imani wal yaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabil aziz wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Yang kami hormati Al Ustaz Damri sekaligus penyuluh agama Islam Kabupaten Sidrap, serta ibu-ibu anggota BKMT atau Majelis Taklim yang sempat hadir, yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Nafakkitotoriki Puang Allah Ta'ala maddeppu-deppungeng ri lalenna iyewe essoewe. Yakin dan percaya makkeda tudang-tudatta cinampe ri lalenna iyewe onrongnge, maega ladde deceng nawalekekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang bahkan kita sering sebut di dalam hadis, makkeda tudang-tudatta cinampe mengkalingai agamana Puang Allah Ta'ala. Iyaro appalanna lebbi maegai narekko daripada narekko to massempajang 100 rakaat. Maka alhamdulillah, idi engka sininna hadir, tercatat hari ini kebaikan yang kita lakukan. Tudang-tudangmi ri lalenna iye masjidta, masjid yang penuh dengan berkah, di tempat yang penuh dengan berkah, bersama dengan orang-orang yang penuh dengan berkah. Iyero catatan amalatta taroki lebbi maega appalanna daripada massempajakki 100 rakaat. Tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, anak-anakku iya maneng yang insya Allah dimuliakan oleh Allah, yang kita bicarakan hari ini, denre ronangnge wijatta puraki nabacana surah Al-Kautsar. Yarega nato makkeda, "Inna a'thaina." Surah yang paling pendek di dalam Al-Quran. Tentu yapala maneng inna a'thaina. Yapala maneng undi? Kaga de napala inna a'thaina. Ko engka de napala inna a'thaina, suruh bahasa Indonesia. Karena ini adalah surah yang paling pendek. Iya surah Inna A'thaina, siddi surah yang menjelaskan kepada kita ri tujunna aggere akkarobae. Cawe itu tama riasengnge Hari Raya Idul Adha. Samanna sedding de'pa nayallupai Idul Fitri. Macawe si Idul Adha. Dan jarak antara Idul Fitri dengan Idul Adha, ko de'na 69 essona, 70 mi essona. Sicawekeng. Enaro nampai maderri engka tu tau makkeda uleng kacipi, de'na melo mappabotting ko nasaba nacipi naseng dua katobba. Nah, padahal sesungguhnya justru lebih malebbi. Narampe nangi Puang Allah Ta'ala ri lalenna Al-Quran malebbie, "Inna a'thainakal kautsar." Karena majeppunna mega ladde'ni tu Puang Allah Ta'ala nawerekki pappenyameng. Iyaro pappenyamenna Puang Allah Ta'ala lokko idi rupa tauwe, de'na irulle gangka. Mulai dari nikmat jasmani lanro aleta, wi egana pappenyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Mulai dari kita bangun dari tidur sampai kita tertidur kembali, pappenyameng maneng. Iya, dan engka tau iruntu, cia matinro matanna, WC saku kena sennawenni, cia matinro matanna. Iyaro tinroe pappenyameng pole ko Puang Allah Ta'ala. Adising-disingetta semuanya adalah nikmat dari Allah. Pappenyameng pole ko maneng Puang Allah Ta'ala iyaro ini pappenyametta. Iyarega nikmat yang Allah berikan kepada kita adalah nikmat ma'adiyah. Yasengnge nikmat ma'adiyah, pada-padanna waramparatta, pangka'na keto pangka'e, paddissengenna toke paddissengengnge. Nikmat ma'adiyah. Pappenyameng maneng iyaro. Yang ketiga, yarega iyaro pappenyameng engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala berupa nikmat rohani. Teppe'ta. Jadi iyaro teppe'e pabbere maraja tu pole ko Puang Allah Ta'ala. Maderri engka tau napahassa makkeda, iyami pangkaukengnge pangkaukeng wajib. Napahang makkeda iyaro sempajangnge sempajang wajib. Napahang makkeda iyaro puasa ramalangnge anu de wedding de naripapole. Tapi de gaga iyaro riasengnge teppe pole, de gaga iyaro riasengnge cenning ati pole ku Puang Allah Ta'ala. Hidayah, akhirnya de nulle pegau'i riasengnge pakkasiwiang. Idi engkae hadir ri lalenna iye onrongnge. Alhamdulillah, napawarakkaiki Puang Allah Ta'ala iyewe tellue pappenyameng. Nikmat iman, nikmat jasmani, nikmat rohani, nikmat ma'adiyah, engka maneng ri appunnai. Yang bahkan narekko meloki bina-bina iyaro pappenyameng engkae nawerekki Puang Allah Ta'ala, la tuhsuha, de naulle bilang. Onro amegangenna iyaro pappenyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala, agami nellau Puang Allah Ta'ala ko idi rupa tauwe. Fasalli li rabbika. Isompai Puang Allah Ta'ala. To massempajang, iyaro nellau Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro sininna pappenyameng nawerekki Puang Allah Ta'ala, waramparatta, pangka'ta, paddissengenna to ke paddissengengnge, wija-wijatta, adising-disingetta, nennia teppe'ta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, iyemiro nellau Puang Allah Ta'ala ko idi. Matettongi sempajang lima waktu. Tona maderri engka tau kasi nacapa-capa iyaro riasengnge sempajang. Nacapa-capa iyaro riasengnge sempajang. Nacapa-capa iyaro riasengnge agama. Maderri engka tau iye panasallu ko masigie massempajang narekko malleppai. Kita tu ko malleppai tauwe. Maderri onro ruanaki ko to malleppe. Nappai assara hari 30. Weh, penno di sujada masigie. Ko kampokku carita de wisseng kowe, tapi urasa 11 12. Depa bajang, depa to takabbere. Wih, pennoni masigie sujada. To massempajang mangaribi ro matu. Sijiji. Subui, makko tofa. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Yang kedua, nellau Puang Allah Ta'ala ko idi wanhar. To maggere akkarobang. Jadi yang pertama adalah salat, yang kedua wanhar, to maggere olokolo akkarobang. Kita berkurban. Iyaro nellau Puang Allah Ta'ala ko idi ri sesena tau pullewe. Kita berkurban. Makkutanai sahabat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasul, ma hiyal adhi?" Eh, surona Puang Allah Ta'ala, aga riaseng makkarobang? Makkeda Nabitta, "Sunnatu abikum Ibrahim." Iyaro riasengnge berkurban, iyanaritu sunna'na ambo'ta, pangulutta Nabi Ibrahim. Iyaro naseng Nabitta. Magi riaseng sunna'na pangulutta Nabi Ibrahim, nasaba Nabi Ibrahim yang menjadi contoh pengorbanan terbesar ri lalenna riasengnge berkurban. Iyaro ibadah kurbangnge engka memenni tempona pangulutta Nabi Adam. Engka memenni. Nekia tempona pangulutta Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim na kaminang maloppo ujianna ri sesena akkarobangnge. Sebab iyaro Nabi Ibrahim tau malabo. Onro labona Nabi Ibrahim, de namelo manre narekko degaga ko polena. Apa idi tabbali to? Engka to poleta massubbu-subbuki jolo manre. Nabi Ibrahim de namelo manre ko degaga to polena. Bahkan lo tajeng tau ke wiring lalengnge. Nobbi napaleppangi. Nappa dewa sibawa manre. Alabongenna. Iyanaro salah satu sebabna narampe to panritata, iyaro pangulutta Nabi Ibrahim ruhnya ditempatkan di langit yang ketujuh. Sebab iyaro langit pertama, kedua, ketiga, sampai langit ketujuh, engka maneng Nabi monroi. Di langit ketujuh, pangulutta Nabi Ibrahim. Ibrahim di langit ketujuh ditempatkan nasaba alabongenna mengalahkan Nabi Musa dan nabi-nabi yang lainnya. Aga pangaja ri seseta makkeda narekko meloki malebbi pada pangulutta Nabi Ibrahim, appunnai sipa-sipa alabongeng. Bettuanna ada aja to masekke. Saba de gaga tu poji to sekke, de gaga. Namo padanna to sekke, de to napoji padanna to sekke. Magi de musibawa ero? Maka sekke. Padahal namo alena masekke to. Namo padanna to sekke, de to napojiwi padanna to sekke. Assibalikanna, ketika seseorang itu memiliki sifat dermawan, matanre angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iyanaro nangi pangulutta Nabi Ibrahim, tau malabo, toli mabbere, mappanre ko tau egae. Engkana nengka sewwa wettu, iyaro pangulutta Nabi Ibrahim berkurban, wi, 300 bembe nakkarobang, 300 sapi nakkarobang, 300 unta nakkarobang. Jaji 900-nai maneng. Takkajenna maneng tau, Ibu, takkajenna maneng. Baik. Bessapa Nabi Ibrahim. Engka tau lokka batu mulle makkarobai makkegan. Takkajenna maneng tauwe. We, bessapa Nabi Ibrahim, 300 bembena, 300 sapinna, 300 ontana nakkarobang. Aga napuada pangulutta Nabi Ibrahim? Makkeda pangulutta Nabi Ibrahim, "Bennengngi engka anakku, bennengngi engka anakku, na anakku nasuroka Puang Allah Ta'ala makkarobangngi, namo anakku wakkarobatto narekko Puang Allah Ta'ala suroka." Iyaro wettue de'pa gaga anakna pangulutta Nabi Ibrahim. Padahal itu ini kau popoki ko degaga yappunnai. Ko engka otoku rajika lao masigie, ko engka motoroku toli mammotoro na lao masigie. Engka motoro'na, na liwa ni masigie. Biasa ki kau popoko degaga yappunnai. Senna nalekki Puang Allah Ta'ala. De napada iyaro pura ipau. Bennengngi engka anakku, namo anakku akkarobatto narekko Puang Allah Ta'ala suroka. Sehingga irampe ri lalenna riwaya'e, tempona engkana anakna pangulutta Nabi Ibrahim. Lahirlah Ismail kecil. Genne'i 7 taung umuru'na Ismail, engka to, to panritata ahli sejarah rampe makkeda 12 taung umuru'na, tapi iye masaharoe 7 taung. Makkedai, tempona genne' 7 taung umuru'na Ismail, leiyujini ko Puang Allah Ta'ala. Ipitanni ri laleng nippinna, sarekkuammengngi na isuroi makkarobangngi ana'na riasengnge Ismail. Talluppenni sitodong-todong Nabi Ibrahim ipannippi ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian nayakiniwi pangulutta Nabi Ibrahim makkeda, iyewe parentae, parenta pole ko Puang Allah Ta'ala. Gangkanna iyero Nabi Ismail kecil melo tongenni kasi yakkarobang. Melo yakkarobang. Tempona melo yakkarobang, nalani pisona Nabi Ibrahim kaminang matarangnge. Engka pisona Nabi Ibrahim ipammanarengngi pole ko ambo'na, iyaro pisoe namo batu laigarisi, mapolo to batue, onro tarenna. Nala iyaro pisoe pangulutta Nabi Ibrahim, nainappa nacobani gerei ana'na, cia makkanre iyaro pisoe. Nasaba elo ullaina Puang Allah Ta'ala. Enakan. Tempona ronangnge kajajiangnge, engkai pangulutta malaikat Jibril selei Ismail paling kecil nasaba siddi kibase pole suruga. Siddi bembe pole suruga. Niga bembe iyaro? Bembe'na ana'na pangulutta Nabi Adam. Iyaro tempona ana'na pangulutta Nabi Adam makkaroba riolo ero, bembe nakkaroba. Tempona makkaroba te dua tero ana'na Nabi Adam, dene jere olokoloe, engka cahaya dari langit yang menjemput kurbannya anaknya Nabi Adam. Iyanaro bembe iti lo suruga, tempona nanya melo yakkarobang Ismail kecil. Iyanaro bembe'na ana'na Nabi Adam laiyala, nainappa yasselereng pangulutta Nabi Ismail sehingga de'na jaji lagi. Iyanaro nariaseng sunnatu abikum Ibrahim, sunna'na ambo'mu pangulutta Nabi Ibrahim. Makkeda sahabae, "Fama lana fiha ya Rasul?" Narekko idi makkaroba, narekko idi makkaroba, surona Puang Allah Ta'ala, aga lo ilolongeng? Aga naseng ilolongeng narekko to makkaroba, surona Puang Allah Ta'ala? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyaro narekko to makkaroba, silampai bulu-bulunna pole ri olokolo riakkarobangnge. Nawilangngi Puang Allah Ta'ala nasaba siddi deceng, seddie deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala nasaba 10 appalang. Iyanaro nampe makanja narekko makkoi olokolo e akkarobang nasaba meloki mega bulu-bulunna, penai mega bulu-bulunna, penai maloppo olokolotta, penai mega deceng ripapole. Tetapi dengan catatan, makanja'pi assimata-matata, ikhlasta ko Puang Allah Ta'ala. Sebab engka to iyaro malopponi sapinna toli lele sipodai tau. Sapikku tero matu kaminang maloppo ya. Enang ka sapi kaminang maloppo, akkarobakku tu. Namo maloppo, namo kaminang maloppo sapitta narekko toli lebih cika sitawe makkeda anukku iyaro, anukku iyaro. Taddengka ikhlasanna. Wedding jaji berubah menjadi sifat kesombongan. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engka hadir. Iyanaro nasengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, iyaro riasengnge berkurban adalah sunnatu abikum Ibrahim, sunnana ambotta pangulutta Nabi Ibrahim. Aga hikmana ri sesena idi umma'na Nabitta? Yang pertama, hikmana ri sesena idi umma'na Nabitta adalah melo'i pakanjaki hubungatta lao ri padatta rupa tau. Ini adalah kurban, itu adalah simbol berbagi. Nasaba narekko to makkaroba, iyaro bagena daginna narekko to makkaroba tabbage tellu. Nomoro siddi, sepertiga tawata idi to makkarobae. Narekko kurban sunnah, narekko kurban wajib, degaga tawata. Aga yaseng? Yasengnge kurban sunnah, tappengka ditta, tarola to makkeda sapi makkukue sekitar 2.300.000. Tappengka ditta 2.300.000. Makkedaki, "Pai, melo nak tama makkaroba kenna didiku." Itu namanya adalah kurban sunnah. Iyena mua narekko bernasarki, iye narekko uduppe ase'ku 200 karung, meloka makkaroba, massangkeki, taduppa tongi 200 karung, wajibki makkaroba. Wajib kita berkurban. Nasaba puraki nangi nia. Ko ringki siddiwi matu anakku, saya berkurban. Wajibki makkaroba. Nah, iyaro riaseng kurban wajib. Nah, ipalisu memang. Narekko kurban sunnah, Iya tawata idi tau makkarobae. Iyana mua narekko kurban wajib, degaga wedding yalai, abbere manengngi. Abbere maneng. Bernasarki nangi. Narekko duppaka ase 200 karung, makkarobaka. Duppa tongekki. Berarti wajibki berkurban. Narekko wajibki berkurban, degaga wedding tapenre bolata iyero nangi daging karobata. De'to weddikki majjanci ko tauwe. Nasarka iya, Pak Damri misalnya berkurban sunnah, kada Pak Damri, alekka matu dagingmu, nasaba iya puraka nasar. De wedding upenre mulai, de nawedding. Massapi mi asenna itu. De nawedding. Narekko engka nalekki tau, alhamdulillah, degaga nalekki ta, dampa-dampa. Yang kedua, narekko engka tau berkurban untuk orang yang telah meninggal, taddampengka, tomatoatta misalnya, tomatoatta, mateni almarhum, almarhumah, iyaro kasi tomatoatta riolo tau mase-mase, de nengkana berkurban, sisenna idi wijanna, alhamdulillah, napakkedallekiki Puang Allah Ta'ala waramparang engka wedding ipake makkaroba, bahkan lebbi topa. Mapa-apani idi makkaroba. Makkedaki, "We, macinnaka sedding berkurban to atas nama ambokku, atas nama indokku, upatatteppai appalanna ko ambokku, upatatteppai appalanna ko indokku." Narekko engka wija-wija berkurban untuk patatteppai appalanna ko ambonna, ko indokna, ko anakna, iyarega to matena, maka iyaro daging karobana de nawedding ipenre bolata, bettuanna ada harus iyabbere maneng, harus iyabbere maneng. Iyana muana narekko kurban sunnah, sepertiga tawata. Yang kedua, sepertiga yang kedua diberikan sebagai sedekah. Aga yaseng sedekah? Melo yabbere-bere ko tau egae. Narekko engka pakkere ko kampotta, yalengngi. Engka miskin ko kampotta, iwerengngi. Engka kasi makkunrai degaga passappana, arengngi. Kenapa? Karena itu adalah sedekah. Sappa, biasa te dioji, 1 kilo. Ilelleranni kasi bolana tau. Ilelleranni. Namanya adalah sedekah. Sepertiga yang ketiga namanya adalah hadiah. Aga yaseng hadiah, yasengnge hadiah, nigi-nigi tau melo yareng. Engka tau sogi de nakkaroba, alengngi. Apa to podang, de wita takkaroba de ngaji. Ketala. Iyarengngi. Engka tau bantuki, engka tau bantuki jamai sapitta, saping kurban kita, weddingngi wereng, namanya adalah hadiah. Misalnya ya de ulle jamai kasi, tentu mobiki anak-anak, bali bolae, balikki, makkeda beresaki jolo, anu, bantuki jolo. Iwereng toi, namanya adalah hadiah. Jaji pakkulingi pemeng. Iyaro nangnge daginna hewan kurbangnge narekko anu sunnah, maka sepertiga tawata idi tau makkarobae, sepertiga diberikan sebagai sedekah dan sepertiga diberikan sebagai hadiah. Manessa bagena. Sining tomatoa malebbiku engkae hadir, aga hikmahna? Nacciakki Puang Allah Ta'ala mancaji to makeddi. Nacciakki Puang Allah Ta'ala mancaji to makeddi. Nampai megangngi yabberengngi, dua yabbereng, siddi mi yaleng. Bettuanna ada, Iyaro riasengnge sipa' keddi, sipa'na olokoloe. Makanya narekko meloi legere olokolotta, tudakki ya. Makanja itu narekko iritai. Misalnya melo ligere olokolotta, Bu. Jokkani. Tudakki, alani onrong makanja'e ri seseta. Nappa tudakki sibole-boleta mangngoroki ko kibela'e. Jadi ko kampota, tati mangngoro rekki ya. Mangolo ko ki kibela'e. Ko meloni igere iyaro olokolo karobataro, nia'ni, nia'ni makkeda, uniakengngi malai manengngi sipa'na olokolo'e ri lalenna lanro aleku. Iyanaro yalai. Yalai maneng. Aga sipa' olokolo madani mubba ri lalenna watakkalena iyaro rupa tauwe? Ri lalenna akorang malebbi'e, engka 21 olokolo narampe Puang Allah Ta'ala. Iyawe 21 olokolo narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, engka maneng sipa'na ri lalenna lanro alena rupa tauwe. Iyanaro parellu yalai maneng. Aga iyaro binatang yang disebutkan di dalam Al-Quran, di antaranya adalah semut, bere-berewe. Magi iyaro bere-berewe? Iyaro bere-berewe, menurut penelitian, iyaro bawang najama, pekkoi carana napaddeppungeng anre. Iyaro bawang najama. Massuna pole saranna anre bawang napaddeppungeng. Bahkan menurut penelitian, bennengngi iyaro bere-berewe meloni bawang manre iyaro anre napaddeppungengnge, namoni mattaung nanre iyaro anre napaddeppungengnge, de'to nacappu. Onroegana nalolongeng. Na siagami umurunna iyaro bere-berewe? Sitaummi bawang. Sitaummi bawang. Nainappa iyaro nangnge bere-berewe, iyaro anu napaddeppungengngi, macarepa mapaccing napaddeppungeng maneng. Napaddeppungeng maneng. Nainappa narekko engka makhluk laing macinna male iyaro anu napaddeppungengngi, de' nabbere. Coba-coba moi ko engka sara bere-bere cella ko tepa deppe-deppe do jaritta. Ko de' nengka nakatulungi nampanna. Magi nasaba nasengngi melo yala anrena. Iyaro sipa'na bere-berewe. Aga bettuanna makkeda engka tu tau pusipa sipa'na bere-berewe. Mubbanna matanna essoe, warang-parang bawang tappa nafikkiriki. Mannawa-nawana warang-parang, mappikkiri'na warang-parang. Pada lebba bere-berewe, de' nakkeda mapaccing, de' nakkeda marota. Anunna tau laingnge, bakke yarega anu wedding memua ibawa, nala maneng. Kami to mappakko mapaccing, macarepa, napaddeppungeng maneng, yang penting mega warang-paranna. De' napikkiriki makkeda hallalai harangi, yang penting wedding mega lise'na rekeninna, nala maneng. Jadi sipa'na bere-bere narekko engka mappakko. Kita berkurban, kita berkurban. Leipaccolo'ni darana iyaro olokolo'ta, iniakenni nangnge makkeda, meloni malaiwi sininna sipa'na olokolo'e ri lalenna lanro aleta. Yalai maneng. Yalai maneng. Maka ketika purani berkurban, nengka mopa iyaro sipa'-sipa'e nangnge monro ri lalenna lanro aleta. Nah, maka perlu dipertanyakan, makanja mogaro kasi niatna nakkaroba. Yang kedua, aga pi sipa' olokolo biasa maderri engka ko ri lalenna atinna rupa tauwe. Engka to riaseng olokolo riaseng Al-Ankabut. Maka diabadikan dalam Al-Quran surah Al-Ankabut. Garangkang, magi ro garangkang, ero garangkangnge ko mibui saramu, Jarang tu dua lise'na iyaro sarangka-rangkai, jarang. Magi na jarang, nasaba de napaja mallotteng. Iyetu sarangka-rangkangnge ko anak garangkangnge ko jajiangngi, ibura sarang ko indo'na, ibura sarang. Nappa jajiang koro, biasa tassiratu, siddi sarang, sarang yang kedua, lebih siratu. Begitu seterusnya. Jaji aja tu hera ko ki bolata, Bu, campa mi nami gelata sarang ko soso garangkang, campa tu. Iya. Iwi le paccingi essoe baja, tappa engka maderri talimang, makkumitero iro. Iro indo'na, tappa nibura sarang ana'na. Nainappa ko najajianni koro ana'na, nababuaini koro ana'na, tassiratu, 160 dan seterusnya, mega baja. Naekia iyaro ri lalenna tassiddie sarang, iyaro nanya anak-anak kecil ini, de napaja mallotteng, mallotteng, mallotteng sampai meninggal. Iyepa napaja siddi mani bawang monro ko ri lalenna saranna. Kemudian, iyenaro nangnge perangkapna saranna, aja nala koro iye manaro nanre. Aga pangaja sehingga diabadikan di dalam Al-Quran. Makkeda engka to tu tau sipa-sipa'na garangkangnge. De napaja mallotte, de napaja massasa, yang penting mega waramparanna. De nakkeda bali bolana newa massasa gara-gara pacciring. Maderri sappisenna newa mappengadilang gara-gara mana. Aja na mabela maderri tauwe massilessureng mappangewang gara-gara mana. Sipa'na maneng olokolo iya. Maka kita berkurban, ternyata hikmah berkurban itu melo maneng yalai ero, yalai. Jadi narekko engka pale tau pura berkurban nasisala mopa massilessureng. Parelluki makkutana, maga moro niatna tempona berkurban, nasaba imaneng naro melo yalai. Kita berkurban memperbaiki persaudaraan kita, terutama lao ri silessuretta, lao ri bali bolata. Itulah hikmah-hikmah terbesar engkae nataro Puang Allah Ta'ala ri lalenna riasengnge berkurban. Terakhir, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kita berkurban. Iyaro narekko to makkaroba, anjuranna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipittei iyaro olokolo maloppoe. Saba iyaro olokolo weddingnge akkarobang, unta, dalam bahasa Al-Qur'annya disebut dengan al-an'am, unta, sapi yarega na tedong, bembala yarega na bembe. Ri lainnae de'na wedding. Makkeda magi pale manu'e, manu'e de'na tama. Jadi narekko meloki gerei manutta, ko allepperengngi, de'to tu namarigaga yolona allepperengngi narigere. Dari engka to engka wita sipalulu to melo maggere manu pole pi magasanna malleppe. Padahal namo wenninna meloki malleppe de'to namarigaga gere ko manu ko aga senna, iti manila dan lain sebagainya, nasaba de'to na termasuk. Iyami ronnangnge maue, tarung to makkeda sapi sibawa bembe, ko engka di kampotta iyaro mau. Ri lainna iyaro de'to nancaji sara. Dari to engka iyaro di, meloki naseng malleppe Idul Adha, manuk kampong pa najaji. Manuk kampong pa najaji. Iye narekko akkaroba bicara manuk agi-agi judulna, de' nattama. Manuk cella togi, manuk pute togi, manuk poto togi. De' nawedding yakkarobang. Magi pale? Ya, iyetu idi toriolota, samanna je de' nasukku narekko engka tamutta de' napanre daging. Nasaba iye toro idi ogie, atto anatta samanna sukkui narekko ipanre daging to poleta. Nengka to tomatoatta riolo de' kasi panulle makkarobae. Nalani passelle makkeda manu'na igere idi. Nasaba de'pa narulle makkarobae. Nasaba iyanaro pappakalabbiranna ko tamunna. Tetapi sesungguhnya makkeda iyaro wettunna naigere, de'to tu gaga syariatna narekko isaliwenna olokolo engkae wedding riakkarobang. Jaji tagere mettoni nainappa jokkaki malleppe atau wenni ta nalusu mettoni matteru mani lisu manre. Iyaro iya maderri, mugere menje ko wenniwi. Matteru mani lisu manre ko poleki malleppe. Anjuranna Nabitta, isappai olokolo makanjae. Aga bettuanna? Karena inilah pengorbanan kita untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, yasengnge berkurban, qaraba, artinya dekat, mendekatkan diri kita kepada Allah. Melo ipakacaweki alewe ko Puang Allah Ta'ala, makanya ipitte iyero makanja'e masse engkae pada riappunna. Pada moto narekko to massempajang, Bu, ipake pakeatta kaminang mapaccingnge ri seseta narekko to massempajang. Aga manfaatna? Sarekkuammengngi pena ipacaweki alewe lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, iyanaro rapi rampengiki, mamuare napabarakkakaki Puang Allah Ta'ala, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiqi wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.